sini kalır içine. Chunal Ahnsahnghong Dolboshigo nal chini kalır içine. Tatitun arunakapa liyt'apxañäni. San Juan, capítulo 13, verso 1, ukawjitata qallt'apxañäni. Mä urukïxänwa Pascua fiestatakixa. Jesusaxa yatïnwa aka uraqi jaytxañapa, ukhamaraki awkipan ukaru sarxañap horasaxa purinitapa. Aka uraqinki uka jupankirinakaruxa munasipunïnwa, uka jach'a munasiñapasti qhipakamarakiw uñacht'ayäna. Manq'asipkipansti supayaxa niya Simón yuqapan Judas Iscariote chuymaparuxa uchatayna, Jesusaru aljantaña amtawxa. Jesusasti yatïnwa Diosat jutatapa, ukhamaraki Diosar kutxañapsa. Ukatsti awkina taqi munañapa kankaña churatapa yatirakïnwa. Ukhama manq'asipkipansti Jesusax mesat sartasina, patxa isipa apsusina, mä toallampiwa cinturapar chint'asi. Ukatsti mä lamanaruwa uma warxati, ukat discipulonakapan kayunakapa jariqañaruwa uchasi. Jaqinakasti jariqasinsti cinturapanki uka toallampirakiwa picharäna. Simón Pedrosti kayunakapa jariqañatakixa ukch'axa Pedroxa sänwa: Tata, kayunakax janiw jariqkitasmati, sasa. Jesusasti juparuxa sänwa: Jichhaxa janiwa amuykitati kuntixa lurkta ukxa, ukampisa qhipatwa amuyt'askäta. Pedrosti sänwa: Nayaruxa janiwa kunapachas kayux jariqkitasmati. Jesusasti sarakïnwa: Janitix jariqkam ukhaxa, janiwa nayampi chikäkasmati. Ukhakamaw liyt'añäni. Jesusan discipulonakapasti janiwa Tatit Jesusan chuymap sum uñt'apkänti. Ukat discipulonakampi Jesusampixa utjapuni yaqha yaqhaxa. Tatit Jesusaxa parlänwa, ukatxa janiw jupanaka sum katxarapkänti, ukatxa vueltata parlarakïnwa. Ukat jiwasax saraktanwa. Kunjamsa jumanakaxa, ukhamawa qalltanxa, ukhamätanpi, jichhas jumanakax sapxaraksti inan suma amuyt'ktanti sasina. Ukatxa janiwa Tatitun amuyupaxa discipulonak kipkäkänti, mayjapunïnwa. Ukat jupanakaxa lup'ipxänwa, kunjamas ukax sasaw jiskt'asipxän. Tatit Jesusaxa yatïnwa cruzan ch'akkatata jiwañapa. Ukata sarxasaxa, kunaks lurapxan jupanakaxa, jaltawayxapxaniti, utarut kutt'apxani, waljaniw ukhamxa lup'ipxarakïnxa. Ukatxa kayunak jariqañ jupax amtarakïna. Kawkhankaskpansaya, ukhan jariqañ munänxa. Kunatxaya Tatit Jesusax ukham sischïna, kayunak jariqä sasina. Kunapachatix jiwasax juk'amp juk'amp liyaykiptan ukhaxa, a veces q'añuchastanpi, ukat Tatit Jesusax sänwa. Janiw kayunakam jariqax askïniwa sasina. Ukatxa, chuymasa, ukhamarak lup'iwisa, jariqaspa sasaw säna. Tatit Jesusax sarakïnwa. Kunapachatix kayunak jariqaña qalltän ukhaxa, discipulonakapan chuymanakapanxa, yaqha lup'iw utjäna. Nayax q'umasktwa sapxan. Kunatsa nayax janiw luqhïkti, nayarux kayunak jariqañamatak janiw jarkitasmati sänwa. Tatit Jesusaxa sänwa. Nayax janiti kayunakam jariqkämaxa, janiw kuna nayampi lurañamas utjkaniti. Ukhamaxa, janiki kayuk jariqistati, amparanaksa p'iqs q'alak jariqita sänwa. Ukataw lup'isktanxa yaq yaqha. Ukhamawa parlapkipasipxän jupanakaxa. Kunayaxa, jisk'atwa iglesiar sarayäta. Nax jisk'äkayät ukaxa, yaqhan jaqin utanakaparu sarirïta, manzananaka, kunaymaninaka lunthatasiyäta. Ukaxa juchawa. Ukatxa amigonakampiw jikthaptayäta, ukat nanakax sarapxayäta uka huertanakaru, ukatawa huertaruxa mä ch'apinakampiw jupanakaxa muyuntapxäna. Ukataw nanakaxa sarapxirït mandarin jak'a ukhitanxa, ukatxa uka kunats, uka ramanakampi, alinakampi uychrantatächi, ukanak khuchurapxirït, ukat mantapxirïta, ukatxa apsusinipxirït frutanaka, ukat vueltataraki uka ramanak uskt'anawayxapxirït. Ñapuniw nanakax katjayasipxirïta. Tatit Jesusampi nanakampixa, kunti uñjtana, kunjams jaktana, kuns manq'tana, Tatituna chuymapar arktañän sistana, janiw puedktanti. Ukatawa liyikipasiskañaki, liyikipasiskañaki ukhamata Tatitump mayacht'asisnaxa. Jumanakaxa, Tatitun chuymapta uñt'apxäta ukaxa, ukhati jumanakax iyawsapxäta ukaxa, jumanakan chuymanakamaxa, kunapachatixa Tatit Jesusar jak'acht'asipta ukaxa, nayaxa iyawsañaxawa, askiñaxawa sasaptaxa. Janiw nayax uka kipka chuymanïkti sasina, ukatxa jariqt'itaspa saraktanpi, nayar jupax jariqt'añ munarakitusa, ukata amuyt'astanxa, Tatit Jesusaxa sarañampïxiwa. Janira sarkipanxa, jupaxa sarxañ munäna. Discipulonakasti, kunjamarak jupas sarxanisti, sasa sapxäna, jupanakax lup'isipxäna, discipulonakapaxa. Ukataw Tatit Jesusaxa kayunakap jariqaña qalltäna. Ukatawa Pedro nayraqatar puri. Kayunakap jariqañ qalltañ munäna. Janiw nayarux jarkitasmati sänwa Pedroxa. Janitix jumar jariqkäm ukaxa, janiw nayamp kuna lurañamas utjkaniti sänwa. Ukhamächi ukaxa, kayunakampach, amparampach, p'iqimpach q'alaki jariqitaxa sänwa. Jiwasanakaxa. Jiwasaxa jariqatäxtanwa. Kayukixa, kayunakak jariqt'istuxa, wali askiwa. Simón Pedrosti, ukham janiw munkän, taqikun jariqayasiñ munäna. Jiwasaxa Tatit Jesusaruw iyawstanxa. Aun cuando nayax pastoräktsa, ukatxa, Tatit Jesusamp lup'iwipam, nan lup'iwixampixa, utjapiniw yaqha yaqhaxa. Ukatxa, Diego uksaru wasayp'uxa sarawayta. Ukanxa, nanak wakt'ayañaw utjäna, chika arumkamarakiw ukan qhiparanawaytxa. Kunatsa sayät nayaxa, nayax pastoräkasinxa. Kunatsa jani Tatit Jesusan chuymapäniñ puedkpachätxa. Naruxa p'amp'acht'apxit ukanak parlataxaxa. Tatit Jesusat jutaspän akaruxa, kunas pasaspänxa, ukhamanak lup'iyäta. Pastoräkasinxa, chiqpachansa, janiwa Tatit Jesusampixa awisaxa jupkipaki purt'añjamäkiti. Ukhampachasa nayaxa pastoreaskaktwa. Ukatxa Dios pagartwa, nayax domingonakaxa arunakaps qhanañchasta ukatxa. Ukatawa amigojana cumpleañop sarax ukat kunsas juparux parlxayaxa, ukhamanak lup'iyätxa. Kunapachatixa 12 discipulonakapaxa aka chuymas jakawinaxa, yaq yaqhapi. Chiqpachansa, nayax kayunak jaraqiristwa sapxiwa. Kunatsa narux jariqañ munpachitu, sasaw discipulonakapax sapxäna. Uk Tatit Jesusaxa, uka qhip qhipa luräwipänwa. Aka uraqitx sarxäwa sänwa. Ukat kimsürutxa, nayaxa cruzan ch'akkatatäxäwa. Kunapachat jaktxäxa, ukatxa sarxäwa alaxpacharu. Kunjamsa sapakixa akar qhiparsa jupanakax lurapxani, kunjams lup'ipxani, jall uk jupax sänxa. Ukatxa Tatitux wal jupanakar arxayañ munäna. Janiwa arunakampix awisaxa, Tatitumpix chiqpacha parlakipax utjkarakitixa. Iglesia nayraqatanxa, Iglesia Católica uka tuqinxa, ukatxa saraptwa coromp chikt'ata. Ukatxa walik iglesiar jutaptaxa. Ukatxa jumanakaxa, 30 minutonakawa presentación corotxa utjani, y 20rakiw arunakx parlata, jall ukham sitänwa. Ukat nayaxa, coroxa cantänwa, 30 minuto cant'äna, ukatxa nayaxa, iyawsañ tuqitwa sacerdotemp parlakipasipkayät yaqha chiqana. Janiw aka uraqinxa utjkiti ni maynis jan juch luririxa. Jiwasaxa yatiqañasawa, kunjams juch'atxa p'amp'achayasn ukxa sasaw sayäta. Kunapachatix Tatit nayraqatanktan ukhaxa, ukatxa asxartanpi awisaxa. Corea markanxa walt'atawa Tatitur iyawsirinaka utjaraki. Ukat jupanakax sapxipi juchararätwa sasina. Ukas chiqapi jucharapinisipkipi, ukat maynixa wal lup'ix ukhaxa. Ukatxa Tatit Jesusax inamayakit cruzan jiwpacha. Jiwasan juchanakas layku Tatit Jesusax jiwawayixa. Jupaxa cruzan ch'akkatatanwa. Janiw jiwasaxa ukarut iyawsañänaxa janiw juchararaksnati. Ukatawa nayax sarawayta. Ghana uksa tuqina campaña waynanakampi lurapxayätxa. Ukatawa mä presidente ukan utjäna. Ukataw mä mensaje luqtäna, wali suma jach'añcht'asa taqiniru. Uka arumaxa, ukatxa qhipt'änwa avionaxa. Janiw nayaxa tiemponikit cambiasiñatak, ukhampachakiw sarxtxa, campamentot jalsuwasaxa. Uk ni jariqt'asiñatak ni kunan tiempo utjkänti. Nayaxa qunuskayätwa, nayaxa, ukatxa qunt'astwa, ukatxa janiw sarkiristi, jupax jan sarxan ukhax. Pastor, maysañ munsma sasaw situ. Ukat situwa presidentex wali usutawa sasaw situx. Janit jumax sarkasma presidentek urt'añas, jisa uriristwa sayätwa. Ukatxa nayax autona khithanïxa sänwa. Ukatawa autonak apanitäna, ukat nayan makhatañaxatakiw wakt'ayäna. Jumanakaxa may yatipxañamaxa. Jumanakaxa, kawkïrispasay juchaxa, khitisay juch lurchi, kunta juchanak lurapkt ukatxa. A ver, jumanakaxa ukham jucha utjasaxa jiwapxätxa, kunjamaptasa uka jisk'itanakax jariqatäñapaxaya. Pastor Yonggi Cho siski ukaxa, ukaxa arsunwa, testimoniopanxa, nayaxa infierno sarta, ukatxa arrepientistwa, ukata alaxpacharu makhatañ qalltxayätxa. Janiw ukax ukhamäkiti. Biblian janiw uk yatichkiti. Kunapachatix uñist'ayistu Biblianxa, qamir jaqimpit Lazarompitxa, ukatxa sänwa, qamir jaqixa, Lazaror khit'anita, na uma dedo luk'anaparu luqt'ana umam, uka juricht'itpan sasaw sänxa. Ukat sän janiw jumamp nanakampi jak'achasksnati, mayaw jaljistux mä wasaraw sänwa. Ukataw uka presidente ukar purt'ta ukaxa, presidentexa ikiñan uñt'ataskänwa. Ukatxa, wali askinaw juttax pastor sasaw sitänxa. Ukata jumaru uñjt'iri jutti sasaw sista. Nayax wali jayax usuntataxta sarakituwa. Pastor, kunapachas janipiniw qullasiñ puedkti sitänwa. Ukat nayaxa walipuniw t'aqista sasaw säna. Ukatxa presidentexa wali iyawsañan uñt'atänwa. Ukaxa domingo culto apaski ukaxa, guardianakaxa, ukatxa, kunapachatix presidentex cultur sari ukaxa, janiwa jaqina nanakaxa wali sumxa jark'aqañ puedipti sänwa. Ukataw iglesiarux a veces jan purt'irikataynati. Presidentexa nayarux sarakituwa. Jichha aka alwatanxa, nayax uñatat ukaxa, qawqha marampis jakiristxa, sasaw sist'asiyäta saw presidentexa. Ukatxa mä phisqa urumpiki jakxchi, sasaw lup'iyät sasina. Ukatxa, ukat suyt'änwa. Ukat sänwa, nayax presidentitwa, pero nax wali juchanïtwa sitänwa. Nayax jiwirist ukaxa, juchararat jiwäxa sasaw säna. Ukatxa nax infiernoru sarchi, wal asqarayasta sasaw sän presidentexa. Jichhürunakanxa, jaqixa, jiwa nayraqatan ukaxa, ukatxa diácononakas, pastoranakasa, ukhamawa wakt'ayapx jupanakaxa, chiqpachansa, janiw maynixa, juchanïkasasa, jan q'ala aynacht'ataw jupanakax sarnaqapxixa. Ukawa presidenterux lup'iskänxa. Ukata naya jist'txa. Ay, tata presidente sasaw sistxa. Kunjamat sumax juchararat yatta sasaw sista. Nayaxa juch lurtwa sasaw situ. Ukat jiskt'araktxa. Aka Ghana markana, kunapachatixa juch lurapki jupanakpachaw juchaychasipxirïtayna. Ukatxa yaqha jaqinakax ukarux wal jisk'acharakirïtaynaxa. Ukatxa juezapi mä juzgadonxa juzgarakixa. Ukatxa khitis juparuxa juchañchpacha presidenteruxa, jupapachpa, jisa ukhampunïskiwa sänwa. Jumaxa yatiñamawa saw sista. Ukatxa jumaxa liyt'añamawa, kawkhanti jumaruxa juchañktam uka. Jumaxa sistawa juchararat sasina. Jumapachawa juchañchastaxa, kunsay, kawksay juchay luraskamxa, ukatxa, ukaxa mä juezawa sañapaxa, juezaw sañapax kun qawqha juchanïtas uka, pero jiwasanxa Tatitur iyawsirinakanxa arunakapawa juchañchasnit, janich juchañchan ukxa yatïstan. Jumax yattati mä sentencia mistsuñapa ukx isttati, kunapachas ist'awayta. Ukataw situ narux pastor, Ukar nar uñist'ayatasmati, sasaw sista. Kawkhans ukax jikxatasi, saw ist'ituxa. Ukataw Roman qillqata nayaxa, 3:23 uk jikxatarakta. Ukatsti taqini jucha luratapat laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti, saw sista. Aka qillqatansti Diosan arunakapänwa. Janiw khitis akxa, janiw ukhamäkit siskaspati. Sitix juch lurchixa, ukhamasti. Jumanakaxa, casado warminakaxa, wali suma jaqinakjamaptaw. Pero janiw ukhamäkiti, taqi mayniw juch lurtanxa, nayas juch luratwa. Kunapachatixa, mayaxa, asxariw, asxart'asas khatatiwa, kawkharus saran ukxa. Mä jaqixa, uk ak juch lurawayi sasa. Kunapachatixa, uka sentencianak liyt'tanxa, inocentïtan, chiqpach juchararacha, hasta kunapachatix juchanchkani ukhakama. Ukatxa, amuyatatxa chhaqtkaspas ukhamänipï. Ukat presidentexa, ukhamawa amuyasïna. Ukat sänwa, nayax sarakiyätwa, excelencia sasina. Liyt'asmati Diosax siskistu ukxa. Ukat presidentexa, ukat nayranakapxa, wal jach'aru jist'atatäna. Ukatxa, nayaxa amuyt'ayätwa, 40 maranxa, año 44nxa, ukatxa yatisiniwa kunasa kamachani ukanakxa. Kawkhans ukax jikxatasi, kawkhankisa sasaw ist'itux, Bibliankiwa sasaw nayax sistxa. Uñjañ muntati sasaw ist'arakta. Muntati sasa. Jumax jiwirpachäsktaxaya sasaw sista. Ukataw Biblia jist'ararakta. Ukatxa Romanos capítulo 3 uk jist'ararapta reyetakixa. Ukan wal arunakax utji. 3:23, ukanaw nayax liyt'ta. Ukatsti taqini jucha luratap laykuxa, Diosampix janiw katuqatäpkiti, sasaw sista. Uka 23 ukanxa. Ukham si. Janipuniw maynis utjkiti jan juchi luririx. Khitispasaya, wali sumaskpasaya ukaxa, juchi luririx utjarakiw, janiw maynis, janix juchanïtsiskapati Dios nayraqatanxa. Ukat akanxa, Tatit Jesusaxa, janiw yatiñapäkiti kuntixa lurktan ukxa. Presidentexa, jichhüruxa jaqinakaxa ist'asaxa. Ukata waljani jaqinakaw namp jikthaptañ munapxäna. Nayrapachaxa, walja, ukatawa sacerdotexa, quorum chikt'ataxa, narux jawsitu, ukat situwa pastor, ukat jutam iglesiaru, 30 minutonakawa, coroxa, alabanzanak kantt'ani, pastorasti, 20 minutorakiw parlt'arakitani, sasina. Ukataw sarta mensaje churiri. Ukataw sacerdotemp qunt'asta, ukatxa, juchat p'amp'achayasiñäkixa, ukat parlt'apta. Ukatxa juchat p'amp'achayasiñaxa mä juk'it ch'amjamapi. Cuando juchanaks lurkstan ukaxa, juchat p'amp'achayasiñaxa, Tatit Jesucristo tuqiw utji. Janiw iskiti, jumaxa juchanakat p'amp'acham siskiti, ankuchasti, jumanakax katuqapxam juchat p'amp'achayasiña sarakipi. Janiw iskiti juchxa p'amp'achayapxam sasaxa. Jumaxa katuqañamaw juchat p'amp'achayasiña. Tatit Jesusaxa ukhamawa wila wartawayi jiwasanak layku. Ukatsti cruzan ch'akkatataw jupax jiwawayaraki. Juman laykuwa taqi kunsa lurawayi. Y ukaruwa jumaxa iyawsañama. Iyawsama. Ukatxa juchat q'ala p'amp'achataxtwa sañama jumaxa. Janiw jumax amtasiñamäkxiti, nayax lunthatastwa, jiwaytwa, kunaymaninak lurta ukanakxa. Tatit Jesusax sistamwa, juchanakamp p'amp'achxsmawa sistamwa. Waljaniw ukhama, jumaxa iyawsatam juchanakamax p'amp'achataxi sasina. Ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakaruxa qhispiyarakistu. Kun sañchi muni ukaxa? Waljaninakaw juchanchasitam ukat Diosan nayraqatat apanukutaptaw sistupi. Ukatsi taqini jucha luratapa laykusti Diosampix janiw katuqatapktat sistuwa. Sitixa Tatitu Jesucristoxa cruzan ch'akkatatachinxaya, jan ukax jucha apaqañ puychit ukasti, mä aynacht'añaspapi. Pero kunapachat sistuxa juchanakamp q'al jariqatat saxa. Jumanakaxa, ukaru iyawsapxäta, juchanakamax p'amp'achatäniwa. Hasta santo, q'uma, perfecto, ukham tukt'ayawayxtamxa. Janiw maynitixa juchap jariqaskixa. Jiwasaxa ukham sistux arunakanxa, ukaru iyawsañasaxa, amén sañasawa. Ukatxa juchatxa p'amp'achataxtanwa. Amuyt'aptati, ist'aptati. Janiwa jiwasaxa, jan walinak lurañas utjañapäkiti. Tatit Jesusaxay juchanakas apasxchixa. Nayaxa mä urpachawa parlxatätxa, uka Tatitu Jesucristutxa. Ukatxa wali kusisitapunïnwa uka presidentexa. Ukataw jichhaxa, ukxa ist'apxatänaxa, waljaninakawa, y taqi presidentenakawa nayampixa parlakipañ munapxaraki. Ukatxa ist'añ munapxäna taqisa. Kunapachatix Brasil mark sarawaykt ukkhaxa, sacerdotexa naru jawsituwa. 30 minutonakawa, 20 minutonaka, pastoraxa 20 minutotawa mensaje churani, 30 minutosti coro Gracia juparakiw presentasini sänwa. Ukataw nayar wakt'kitu ukkhaxa, juchanakat p'amp'achayasiñäkxa, ukatwa parlapxayäta. Ukat nax wali kusisitayätwa. Kunapachatix nax Corea markar jutt ukkhaxa, ukat mä carta nar apayanitäna. Janiw sum yatkayät parlaña. Ukatxa, ukat coreanor kutikiptatpi narux carta apayanitutux. Brasil markanxa, ukat utjiwa 70 pastoranaka. Ukat jupanakaruwa sartat uñjiri. Ukat jupanakampiw, uka 70 sacerdotenakampiw parlir sartxa. Ukatxa parlakipañän sapxän jupanakax. Ukatxa, nayax uka 70mpiki parlt'achï sayätxa. Ukatxa, 2000niw tantachasxapxataynaxa. Qhipüruxa. Ukat, Ukat nayax ukhan sayt'atawa parlaskayäta Tatitun arunakap. Ukatxa 3000 jutatän, pero janiw ukhan taqpachanix mantañ puedkänti. Ukatxa wali jupanakaxa religiosopxänpi. Wali suma jupanakax atentopiniw isch'ukipxäna. Te chiqpachansa, sacerdotexa, ukat walipuniwa arunak ist'asaxa muspharäna. Ukat jupaxa walipuniwa Iglesia Católicaxa, ukat nanakaruxa churapxitänwa mä tiempo ukana predicañataki. Ukataw parlt'ayäta, ukat nayax wal Dios pagarta, ukham ukar purt'ataxatsa. Uka sacerdotexa juchat p'amp'achawsa katuqarakïnwa. Ukat yaqhipaxa sapxistuwa, sectäpxi jupanakax sapxistuwa. Ukat nanakax justupxi, janiw juchararapkti sasina. Walja jaqinakaw sapxixa juchanïtwa, juchararätwa sasina. Jiwasaxa, Tatit Jesucristoxa, jiwasaxa juchat p'amp'achañatakiw jiwawayi. Cruzana, jiwasan juchanakas layku jupax jiwi. Ukat jiwasaxa ukarux iyawsañasawa. Ukatawa, ukti iyawstana ukaxa, waljaniwa, jupanakaxa, juchanït sirinakaxa, jan juchanir kutikipstxapxixa. Yaqhipanak sasipkakipï, nax janiw walïkti, juchararätwa, jan walinak lurta sasina. Ukatpisixa, ukatsti taqini jucha luratapata laykusti, Diosampix janiw katuqatäpkiti sixa. Biblianxa ukham jiwasarux yatichistux, ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasaruxa qhispiyarakistu sarakipï. Ukatxa, khuyapayasiñapatwa jiwasaruxa q'uma santo tukt'ayawaxistu. Jisk'akayat ukaxa, nayax wal uñthatasiriyäta. Jaqina yänakap aptasina. Kunayman duraznonak, manzananak, ukhamaw nayax manq'thapiyät yaqha jaqinakan huertapana. Ukatxa infierno sarañaxänwa. Ukataw nayax Tatiturux juchat p'amp'acht'it sas wal mayiyätxa. Ukat Biblia qillqatanxa. Ukatsti taqin jucha luratapatxa, laykusti Diosampix janiw katuqatäpkaniti sipï. Ukampis Diosaxa, jupan jach'a munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakarux qhispiyarakistu sipï. Ukaxa, 3:24 ukawjitan. Tatit Jesusaxa, jumanakan juchanakam layku jiwatayna. Jumaxa, aski jaqixtawa, jariqataxtawa, q'umaxtawa. Ukham Biblia qillqatanxa jiwasaruxa parlxayarakistu. Ukatxa iglesia sarkasinxa, yaqhipax siwa, juchararätwa, perdont'asitaya sapxipï. Jachapxi ukham, janiw uka jachktan ukax yanapkiti juch p'amp'achayasiñatakix. Janiw uka jucha, nayranaksata uka q'añunak mantki uka apsuñän jachasa ukax askïkiti. Kunasa, jiwasax iyawsañasakiwa, Jesucristo cruzan jiwatayna uka. Juchanakas layku. Juchanakas q'al jariqawayxistu wilapampi. Kamsis Biblianxa. Qhanakxay sischistux Biblianxa, ukatsi taqini jucha luratap laykuwa, Diosampix janiw katuqatäpkit sixay. Ukatsti saskakirakiwa, ukampis Diosaxa jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa, jiwasanakarux qhispiyarakistu sixaya. Ukat akanaka, ukham Biblian qillqatanakxa wal nayarux kusiytu ukanakxa, walipuniw nax parltxa. Ina ch'usatakxay Tatitux katuqchistux Jesucristox. jumanakax saptaw, janiw nax justökt sasina. Pero Diosax sistu, si saptam jumanakaruxa, justüxaptaw sasina. Q'umäxaptaw sapxistuwa. Amuyt'aptati, Diosaxa aski jaqixtaw sistamwa. Diosax narux situ q'umäxtawa, justüxtawa. Ukat uk yatxatasaxa, nayax justüxatätsa, jall ukham yatxatasaxa. Ukat Iglesia Presbiteriana uksa tuqiriw nax sarayäta. Ukat pastorax sänwa, q'añütanwa, Tatitur mayisiñäni sänwa. Ukat nayax sayätu janiw juchanïxtanti, Tatitu q'umachxist sayätu. Ukat jupanakax wali mayjt'asipxäna. Ukatxa, uka pastoraxa qhipatxa parlt'añän situ, pero janiw jupampi jikthaptawañ puedipti, porque nax autoru makhatawayxta. Ukatxa, ukat pastoraru sañ munayät, masti sañ munayät, jupax yaqha colegion jupax yatiqäna. Ukat junt'umasipxäna, culturtapxäna, manq'asipxäna. Ukatxa dejo tuqiruw ukham kutt'atäxäna. Masti autorux makhatanipuniway sañ munayät. Ukat amukt'awayxta. Janiw jiskt'ti, pat jiskt'awayxti. Taqiniw jucha lurapxatap laykuxa, Diosampixa janiw katuqatäpkiti si. Ukampis Diosax jupanaka, jupan jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqwa. Qhispiyarakistuxa. Ina ch'usataki Tatituxa. Ukampis Diosaxa jupa jach'a munasiñapanxa, ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqwa. 24 ukhanpi parlix ukhamxa. Ina ch'usatakwa katuqistu Jesucristo tuqwa, jiwasanakaru qhispiyarakistu sipi. Khitisa anchhitaxa katuqataxixa, taqinixaya. Tatituxa sistuwa, aski jaqi, q'uma jaqixtawa sistuwa. Janiwa, janiwa pastor uksuparat sapktam, jan ukasti Tatituwa jumarux sasktamxa. Ukaxa amuyt'apxasmati. Kunatsa secta sispachistana. Seúl markanxa waranqa pastoranakaw utjixa. Janiw yaqhanakankir isch'ukirikti. Wali kunas askixa. Janiw kuna ch'amäkisa. Biblian kun sisa, juchaxata parli. Jan waliki kunayman jan uñtana, jan wali juchanakata parlixa. Ukatxa kuntix Biblian siskixa ukanakaxa, p'amp'achatäxapta, ukaw importantexa. Mä pastora parli, anciano parlchi, kunsa Tatituxa sixa, arsuxa. Ukataw nayax arstxa, Biblianxa, situw naruxa, aski jaqixtawa, q'uma jaqixtawa, juchanakam laykuw jiwta, situw narux sasaw sista. Kunapachatix jisk'akayät ukaxa? Munthatasir sarchiyäta, wali juchanikchayätsa, ukat infierno sarañatakiw inas wakt'ayataskchiyätxa. Ukataw nax juchanakat p'amp'achayasiña katuqañ munayätxa. Akanxa, Biblia qillqatanxa, sistu jiwasarux Tatit Jesucristo liyt'ir. Janira sarkasaxa, kayunakap jariqañ munäna discipulonakapar. Pedrosti sänwa, janiw narux jarkitasmat kayuxa sänwa. Jesusas sänu, janti jariqkama janiw nayamp kuna lurañas utjkaniti sänu. Ukhamasti kayumpach ampara p'iqimp cuerpopach jariqt'ita sänwa. Ukat kunapachatix Tatit Jesús sarawaxixa, kuntix jan walinak lurapkäta ukasa. Ukatxa jariqawayxsmawa. Na sarxa ukat juchanak lurapkäta ukanaksa. Ukatwa ukhamawa sañ munistuxa. Kunarux sitaspaxa, jariqt'it siristxa, janiw nax tiemponini, nay kayux saraqsiñ pued sitaspaxa, nax mayjt'asiristwa. Pero arunakar ist'asaxa, ukar iyawstanxa, jariqataxtanpi. Ukatxa, jucha luratasatxa, apanukutäxtanwa Tatitum katuqañatakix sipï. Lunthatasiyäta. Wali, wali mayjt'asiñaw utjänxa aka chuymaxanxa. Ukham lunthatasitanakaxatxa. Mä playa utji, ukat utjänwa mani yapu. Ukatxa uka mani apthapisaxa manq'apxayätwa. Kunapachatix sarapkayätxa, ukatxa mani apsupxayäta. Ukataw mani apthapisaxa, awturu makhatawaxirïta, aruma purxasaxa, chika arumaxa, ukatxa wali manq'apxayätxa. Ukat awkixax nar ist'itän uka awkats alanta. Ukat nax jikxatta, jikxattwa thakina, ukat aptanwayta saw sayät. Ukat wali manq'añaniñataki apta panta sasa. Ukat Tatit Jesusar iyawsasaxa, Biblia nayax wal leerakta. Biblian kun sisa, juchanakasax p'amp'achatätänawa. Nayaxa qhanpachansa wal lunthatasiwaytxa. Nax juchararätwa. Ukatxa, jucharasin Tatit Jesusaxa q'al juchamax p'amp'achatäxtawa siwa. Walpuniw nax Bibliaxa liyikipawayt uksat aksata. Liyikas Biblia ukasaxa, Antiguo Testamentxa, Génesis, Éxodos, Levítico, Levítico liyt'kasaxa, capítulo 4, ukanaw uñacht'aystanxa, juchanakasa p'amp'achi ukxa. Kunats jan pastoranaka akxa predicpacha. Versículo 1 ukhatxa, kunjamsa mä sacerdote juchuluri, congregación ankirinakax juchuluri, jefe de tribu kunjamsa juchuluri, ukanakat parlana. Akhamats juchax p'amp'achayasiñätanaxa, 27, verso 27 ukanxa, mä pobre jaqitix jan amuykasina, Tatit Diosana arunakapa contra jucha luranixa, kunapachatixa jucha luratapata amuyasini, ukapachasti mä k'umara qachu cabra ofrendata apanirakini, uka qachu cabrana p'iqipxaruwa amparapa luqxatasawa kharinukutäni. Kawkhantixa nakhantañataki uywanakaxa kharinukutäki ukharu. Ukat sacerdotesti mä juk'a wilampi luk'anapa jurist'asisaxa, nakhantañataki luqtaña altara esquina waxranakaruwa jawt'arakini. Ukatsti wila jilt'xa pachpa altarana kayunakaparuwa warxatxarakini. Sarakipi? Kunapachatix ampar luqxatasa ukhaxa, juchaxa ukaru pasakiptiritana, Juan Bautistax kunapachati Jesusar ampar luqxatkatanaxa, jiwasan juchanakasaxa ukaruw pastawätana. Ukat uk uñjasaxa, Biblia liyt'ayät ukaxa, Tatit Jesusaxa, wal ukanxa juchanakasxa jariqistut ukaxa, Tatit Jesusaxa wilap wartawayix aka uraqinx, ukampiwa jariqawayxistut taqpach juchanakas. Aka chuymasan awisax utji juchaxa, ukat himnonak cantanwa, Tatit Jesucriston wilap tuqiwa juchaxa perdonatätan sasina. Ukatxa, wali Tatiturux yupaychtan, ukat yupaych tukutt'asaxa juchararätwa saraktan jiwasax. Janiw ukhamäkaspati. Kunapachati mä campaña utjän Daegu markanxa. Ukatawa predict'asipkäna arunaka. Chiqpachansa, taqiniwa ikimpiw atipkt'ayasipxäna. Ukat coreanonakaxa, katuqapachati juchanak p'amp'achayasiñxa, sasa jupax säna. Akax ukhampuniskiti, kunjamas ukaxa sasaw sarakïna. Ukatxa hora piedadosa ukanarakipi arunak qhanañcharakïnxa. Alaxpacha uka pulpit patxar makhatasa jupaxa wali qhanañcharakïn arunaka. Ukatxa askispati, Inglaterra markanxa utjänwa qullan ajayux unxtasitayna sasina. Qullan ajayus walipuni unxtasitayna ukanxa, Inglaterra markanxa. Misioneronakwa Corea markaruxa khithanitanaxa. Nanakarux inglés yatichapxitana. Ukat iglesiar jupax jutarakïnwa. Ukat jupanakaxa volantenak churapxäna. Jumat qhanañchäta sasaw jiskt'äna. Ukat jupanaka, jumanaka katuqaptati, hasta juchat p'amp'achayasiñxa, sasaw säna. Jumanakax katuqaptati, juchat p'amp'achayasiñxa, sasaw jiskt'äna. Ukatxa, nayaxa katuqtwa sapxän yaqhipanakaxa. Nayasti sarakiyätwa, katuqtwa, juchatxa p'amp'achatätwa sasa. Tatit Jesusax kuntix lurawaykatän juchanakas laykxa, ukarux yawstaw sayätwa. Tatitu Jesucriston waxt'äwipa, Diosan waxt'äwipa, q'uma aski, justo jaqi tukt'aywayista, ukarux yawstwa sayät nayaxa. Taqi jaqinakawa, Romanos, kunjamatix Romanos capítulo 10 parlixa, ukatsti taqini jucha luratapatxa laykusti Diosampix janiw katuqatäpkiti sänxaya. Ukampis Diosaxa jupa pachpa munasiñapanxa ina ch'usatakwa katuqistu. Jesucristo tuqwa jiwasanakaru qhispiyarakistu, sarakistupi. Nayax jiwa janiw t'aqhiskäti, pero yaqhipanakaxan ukar yaw sirinakaxa t'aqhisipxaniwa. Janiw jumax kayux jaraqkitasmati säna. Na janti jaraqkämaxa, janiw nayamp kuna lurimst utjkaniti sänwa. Ukat jaraqitay p'iqimpacha ampara cuerpopacha sasaw sarakïnxa. Janiw pantjasksnat jiwasaxa. Ukatxa, kay jariqistu ukhaxa, ukataw kay jariqasaxa q'al juchanakasxa jariqxistutuxa. Ukat Dios nayraqatanxa wali juchararaptanwa, ukataw Tatit Jesucristoxa jariqawayäna. Tatit Jesusaxa cruzan jiwasaxa juchanakaswa p'amp'achawayistuxa. Discipulonakaxa uñjapxänwa kunjamsa Tatitux alaxpachar makatxänxa. Ukatawa kayunakas q'al jariqasaxa, juchanakas jariqawayxistuxa. Ukatxa kayunak jariqt'awayistux jiwasaruxa, wali suma. Kunapachatix jisk'akayät uka, wal nayaxa juchanakat t'aqhisiyäta. 14 año ukhanikayät uka. Ukatxa, 14 maranikayät uka, jikxat yatiwaytxa, que juchanakax p'amp'achataxatät ukxa. Ukatxa, ancianosa, diáconosa, juchararätwa sänwa. Kunapachatixa sistxa jani juchanikti sasaxa. Amigonakaxa na contraparlasipkäna, uksupara ukham sixa, sasin. Janiw jupax juchanïkti siwa, sasawa. Nax wal juchanak lurta jupampixa, sasawa. Ukatxa cruzanwa Tatitux q'al juchanakax p'amp'achawaytuxa, sayätu. Ukham qillqataw Biblianxa, sasin. Ukat jiwasaxa iyawsañan jaktanxa. Taqinita khitinakata iyawsapki Tatit Jesusaxa juchat q'al p'amp'achawayistu ukaxa, wali askiwa. Khitinakatix jan Tatitur iyawsapki ukanakax tukjatäñapawa sasinaw sapxäna. Walja iglesianakawa, aka uraqpachanxa, akana arunakax jan ist'añ munapkiti. Walja markanakarakiw jawsapxitu. Ukatxa aka tallera, uka lurapxañäni sasina. Kunapachatix Biblia uñjattan ukaxa, juchanakasaxa p'amp'achatawa. Sistuwa qillqatanakanxa. Wiñayataki. Ukhama jiwasax wiñay, wiñaytak q'umachayasiwayxtan ukat jikxatasaxa. Kunjamsa Tatitux jiwasarux jariqt'awayistu juchanakasxa. Ankuat wali juchararakchiyätansa, jupax q'al q'umachawayistuxa. Jisa, ukhampuniskiwa. Melonanak, duraznonak, mandarins lunthatachiyätsxa, taqi ukanaka p'amp'achawaytuxa. Sitix jan ukar Tatit Jesusar iyawskäxa, nax infiernoru sariristxa. Pero Tatituxa, taqi kunsa, wiñayatakiwa p'amp'achawayistu Tatit Jesucristoxa. Ukataw jiwasax apanukuñasa, uka jan wali lup'iwinaksa, juchanchäwinaksa, jumanak pachpäwisa juchanchasiptaxa. Jilatanaka, jiwasanakaxa, Tatit Jesusaruwa iyawstanxa. Tatit Jesusaxa, aka uraqit sarxasaxa, ukatxa, kayunakamxa, maynit maynikama jariqt'asipxät sasaw yatichiwayixa. Aka kayux q'añuwa sasa. Ukaxa, uka q'añuxay jariqawachix, chuymaman q'añunakwa jariqawayxixa. Ukat jumanakax iyawsañäni jakxapxañamaxa. Amuyaptaxa, kunjamsa kayunakam jariqixa. Ukat Pedrox sänwa, cuerpopacha p'iqis ampar taqikun jariqita sänwa. Pero Tatit Jesucristoxa cruzanwa jariqawayxistuxa. Ukatxa juchanakasaxa p'amp'achataw uñjasiwayxtanxa. Ukatxa ukar iyawsañäni, creeñäni. Cruzanwa Tatitusaxa, uka obranakxa lurawayi. Ukatxa, yaqha anqaxa markanak sarawayta, ukanxa, ukanaka qhanañchatäskänwa iglesianakana. Ukat jichhaxa, 60 canalanakawa arunakxa qhanañchaskixa. Brasil markansa y taqi chiqansa. Ukat awisaxa jani, jupanakaxa qhanañchapxän jan qullq pagay katuqasaki. Jiwasaruxa Tatitu Jesusax sistuwa. Janisa maynix iyawsañäni chiqa qhanañchaskañapakiwa sasina. Juchanakxa q'alaw jariqataxtanxa sapa maynisa. P'amp'acht'itaya sapxiw yaqhipaxa. Q'añu jan wali lurawinakxa pin jariqawayistuxa Tatit Jesusax. Taqi juchanakasata. Janq'u kunutsa juk'ampi tukt'ayawaxisti jiwasaruxa. Juchanakamaxa q'umachatäxaptawa. Janiw juchanakam amtasxti sistuwa. Ukax askiwa. Jumaxa uñthatastawa, k'aristawa, sasaw jaqix sistu. Pero Tatituxa q'umachawaxistuwa. Kunapachatix campo pata markanakan jakayät ukaxa, janiw wali suma ukanakax yatiqañjamäkänti. Ukataw iglesian ikiñaxänwa, ukatx taqikun yatxatañaxänwa. Ukatxa 20, 30 jaqinakawa tant'acht'asipxäna, ukat Tatitun arunakax parlakipapxäna. Mä warmiwa wali llakt'ataw jutatayna, ukat jacht'asisaw situ, janiw nax esposoxam jakañ munxti sasa. 23 maraw nayax esposoxam jakta. Casarasipta ukaxa, wali iyawsaña jaqïnwa, janiw umkänti. Mayk mä uruxa umaña qalltawayi, janiw manq'añs munxit, umañak munaski. Ukatxa trabajot nax purinkta ukaxa, utar purisaxa, wali botellanak ukhanakan liwirtaskäna. Ukatxa nax qarxtwa ukanak pichkäwixa, janiw uka warmim jakañ munxtisa, uka chacham jakañ munxtisänwa. Ukat sist nayaxa, a ver, esposoma irpanim arumanthi saw sista. Ukata wal lup'iyät nayaxa. Hebreos capítulo 10, jall ukawjan nayaxa uñakipaskayäta. 14, verso 10, 14 nxa sarakipï. Mä sapa ofrendampikiwa khitinakatixa katuyasxapxi ukanakaruxa wiñayataki q'umachxi sipï. Q'umachxistuwa, wiñayataki. Mä sapa ofrenda. Ukax wiñayataki sixaya, ukax khitisa, Tatit Jesucristowa, ukxa sacrificio luqtasiway jupa pachpa. Jiwasan juchanakas layku. Ukataw nax jist'ayätxa, umat jaqiruxa, santuxtati sasa. Janiwa, situ, nax umaskt kamis santawiyax, sa. Biblian kamsis, sa. Tatitux santo jaqiru tukt'aytam. Jumaruxa wiñayataki aski jaqïxtam. Tatitun arunakap ukham sixaya. Chiqax jumaxa aski jaqïxtati. Janiw nayax santukti sa. Biblianx siw jumax santuxtaw sistam. Tatit Jesusaxa crucificataw jiwaway. Ukat ukham nayaxa palta, palta, nayaw atipt'ta, jupaxa sawayiwa, santuxt sasaw sarawayxi. Wal jupax umana, baldenakar warantasa umana, uka alwataxa sarthapitana, umaw satanaw, pero janiw umañ puedxataynati. Jupax wali mayjänwa. Ukat uksaruxa, jupaxa umañxa apanukuwayxiwa. Jupax wali kusisitäxänwa, esposapasa. Janitchix umxta, jani umxti sitäna. Uka seminarior jutam saw sista. Ukat ya sasa jupax seminarior jutäna, ichaxa pastoraxiw jupax. Ukat jupar uñjasaxa wali kusitäpxayätwa. Ukat esposapam wali sumaki jakasxäna, jaqinakampis parlakipxäna, ukhamaw ichaxa arunak qhanañchaskarak jupaxa. Y Tatituxa trukakipawayistuwa, jariqawarakistuwa. Janisay mayninakaxa, janiwa jariqatx uk iyawsapkiti. Tatit Jesusax jiwasan juchanakas laykuwa jiwi. Ukat jiwasaxa arunakar iyawsañäni. Ukatxa Tatitux jach'a bendicionanak sapa maynirus waxt'aw churistanixa. Jumanakansa jakarakiniwa, qullan ajayuxa. Discipulonakas ampa kayunakap sariqt'i, ukharakiw jiwasan kayunakasa jariqawarakixa. Jan jumanakaxa, jan walinaksa lup'ipxarakimti, ukhampuniskiwa. Tatit Jesusaxa kayunak jariqt'awayistuwa. Juchanakasxa apasiñatakixa, cruzan jupax jiwawayi. Ukatawa alaxpacharux makatawaxaraki. Ukatxa q'uma tukt'ayawaxistu. Inas jumanakax jan sum kunanaksa amtapkarakstati. Chiqa, Diosar iyawsañasawa. Diosaxa trabajiniw chuymanakamana. Iyawsaksapxamxa. Dios pagara. Chuya.